Buiti veyu ni dohenyo. Usugu anamuti ho luago lubui do veyu le. Eni ayuma hanamuti lubui do agay dahun. Pusitina na foring hakuma lubugiri lisubu di bungyo lumalisudinin. Eni bogudin lo lisubu di bungyo aba lidage ling la subu di runu wa bungyo. La subu di runu wa bungyo aba katei himeiti. Eni megeiti wa luga wara bailan wafura ngwaguduni tima katima la mini lubai la subu di runu wa bungyo. Eni ling la subu di runu wa bungyo. La subu di runu wa bungyo lugi aba lidage katei le la yuma habai suntiga bafu hon sungrigi hagadinya la imbanyo bawa. Gama lumon machilati ya sungrigi luha subu di rubai la bungyo. Makuti habadu wal bugiri kala lebu na bai machilu hama grigi ya subu di bungyo. Pero wakuti habai lubugiri lisudini la subu di runua lumalin la subu di runua bungyo. Ariha humasa. Tidagay dinan tinasagandi ligara da Apostol Pablo lo Timoteo. Capitulo aba versikulo 2. Dimuri laringo Apostol Pablo wala nibusigarilan lo agunikata lugundu subusi lalun kalawagu lishiga ilemenigid kalawagu lagurabaha kalawagu lemenigid. Idale laringu ni Apostol Pablo di muri le mama laringu ni ladugale le la gurabu balin veyu haruga fagwa lanyura gudun walida aba halu lu la fedu hobala la gufli rirumo o lu linyura hobala kaisa bai servidu ti lubungyo jarafa libuga lidani la farunwa wugari lebay iridu alibuga luwayuri lani sentencia eni luti buga la farunwa logu lidani Cristo Jesus minila lubayti dabay la laringu ni Pablo di muri brile jarafa li lularihin yowinin so wayanu hay lubayti logo aba wugari le jarafa li bay lu lomwe lu la faruniwa ayanu ha logo aba menigini libay na le aba nalgdagu nungwa kasa luwire menigini le menigi bay wugari le aniri lu baba onwi bo atousu ni lida libagari le bugari le ligie bay lumalani depositu o le frama sewali baylun ke waringu ida wagaira mosu video gaba ila la wugari le lu hamuga le yanu habala la aba ugundani ke aba grige le wairi bay le menigi siguloi ibini lome guanarga le linara bakate taren haga dinu sun la haichu te menigi logo bungio inyura hobalan uwa bailani busigari haman lugundu migiru lani habungu te habugwa idu hinila di anire wadaira guwongu walida katibri le herengu tilida ibagari lebe anire wasamine rumafri dubado la lida gen pero nenga nava katibun anire bungu buma migiru lage di bubabugwa fidibe be menigi luago pero menigi ni le abilida ge la subu di runu bungu le gena gumbira habari bulu biabi lulu basubu di runu ugunye kai sibu bungite la le basubu di runi bungu kai bungu te herengu bay luga wara bila mafura ngwagu du lani katibun eni mageme chagwagu du lau luburi galega yagu bay wow nyumbi haliluli chugu ni lileiti lani na ibagari bun eni lu basubu di ragu bala bungu eni lu bauburu bay lau gunye kai sibu bungu te nya balida ge bay ling la subu di runu bungu eni le tengu bay le reruan binila bu bungu